Aham a·dok sorkarini petrol aro dieselni damrangko komiatanina kusi ong·aniko parakata. Adita salrangna skang a·dok sorkari aro A·chik Holistic Awakening Movement petrol aro dieselni damrang tangdoani gimin adita jera ra·grikani ja·mano a·dok sorkari a·doko songdongenggipa manderangni neng·nikaniko aro dukmikchi ong·enganiko nike Ahamni mol·mole dabianiko knachakaha aro Sukrobar salo a·dok sorkari petrol aro dieselni damko komiataha. Indake ong·engon da·o petrol litar prako gong 93 paisa 91 aro diesel litar prako gong 80 paisa 57ona tang·onataha ine kobolna parakataha. Indake a·dok sorkarini namgipa ja·ku de·anina Aham Headquarter Turani Vice President George Prince Ch Momin kusi ong·aniko parakate a·dok sorkarini kamna mitelpilskaniko parakatskaha. Mikkang bilsi January aro February jao South Tura MLA Cup 2020o Tura Chanmari Playground-o robol kal·susaaniko ong·atenga. GSMC Consumer Affairs Minister-na memorandum on·enga. Garoland State Movement Committee Headquarter Turani CO Chairman Barkarin Ch Marak aro Organizing Secretary Jason Tengrak M Sangma, Sukrobar salo Shillong songjinmaona re·ange a·dokni Food and Civil Supply aro Consumer Affairs-ni Minister James Pangsang K Sangmana memorandum-ko on·enga. Barkarin Marakni uiatani gitade West Garo Hills a·jani Turao donggipa Consumer Forum Court-ko bilsi 2 mangna galchipe donenggipa kamko ta·rake a·bachengatenba uano bichar ka·nagipa manderangko komibioba sakgittamko kamo appoint ka·e on·china janape segimin memorandum-ko on·angaha. GSMC-ni dabianina Consumer Affairs Minister James Sangma uani bidingo cabinet tom·aniko ong·atgen aro ta·raken ua forum-ni gimin chanchianiko dake a·bachengatgen ine aganchakataha. James Sangmani namgipa kattako aganchakatahani gimin GSMC dilgiparang uni kamna mitelskaaniko parakataha.